E moni lea saunoaga o le itumalo atoa, lona uiga a tau le itumalo atoa e fa ia, ia pitonuu, tulou le. E moni lea saunoaga pe ua na o se vaega sa tau aumaia le togigasala lea e ui o lea e manino e le i faataunuuina se sala o lea ua i luma o le Faamasinoga. E mafai ona e faamaninoa le vaega lea? Malo faafetai Asiata. Faafetai o lea e faafogafoga foi le afioga ia Leiataua. Se i toe foi lava lau tala na mafua ai ona togisala ia le matou nuu. Ia e pei lava, e le o le matou nuu atoa. O se vaega lea na tupu ai le faamoemoe lea. Ae o le matou feiloaiga lea ma le Ofisa o Tina ma Tamaitai, lea sa i ai le afioga i le Minisita, lea na ioe ai latou nei i le Aso Faraile lea, ioe mai Tauveva ma latou i le faamoemoe lea. O le upu la a le Minisita na saunoa i lena aso, o e fai mai se tupe, ia e faataatia i totonu o le Ofisa, ia aua fuafuaga fai mo le, ma le tatou feiloaiga lea. Peitai ane, matou uma le Aso Faraile lena, Aso Sa, Aso Gafua, talo mai le fono a le nuu. Ia, o au nei, lau te alu fiafia i lena fono. Ia alu fiafia. Le amataga o le fono a Asiata ma Leiataua, na ona ou taunuu lava, ia, tuvao loa e le alii lea o Sauvao Taueva ia le fono. Uma ona tuvao le fono, sosoo atu ai ma atugaluga ia latou. Ia, sosoo loa ma le lauga a Foifale. Uma le lauga a Foifale, ia, lafo loa i aiga, togisala aiga. O se mea ou te ofo ai i Asiata ma Leiataua, ou te ofo ai i lia mea. Ua togisala mai le afioga ia Mailo, fai mai, lima o au, tasi lava lau tala. Togisala, 50,000 lau susuga i le sui usufono, 20,000 le pule o le ofisa. Ia, tali loa laia o le isi tamalii na o le matou nuu, ua lelei, ou te auai i le mea e te finagalo ai. Toe tuu mai e le isi tamalii, ua tala faaletonuga na fai mai ia te au. Peitai ane, ia, o oso faalava loa, faamolemole lava le tatou nuu. O fea ni mea ua fai le togisala, ae tou te le malamalama po o le a sau tala a fai atu. Na ou tatalo atu lea, ia, ia oso loa le isi tamalii, fai mai, ia, pe mafai ona tuu atu i se faaiuga o lenei vaiaso, ia, pe ua lautele foi le sala. Ia, ae fai mai le saunoaga mai Eli, o le tala ua fai atu, o le tala lena. Le ala lea na togisala ai, i ou faalogo atu, a, ia lau, lau alu e fai le sala. Oi, e fai le sala ae ou te le i faaaogaina ni tupe, ou te le i aia ni tupe. O le a le mea o le a ou faia ai fua lea mea sese vaeatu le faafofoga a Samoa? E matuai ou faanoanoa i ia faaupuga ma tulaga faapea. Lea la na faatea ai maua i le afiafi po o se mea o le tea o le lima, tu ai le tootoo a le nuu. E fai mai, ua tea ia le faipule, tea le susuga ia Lolegi. A o le latou faaupuga na faaiuiu atu ai latou faamatalaga, fai mai, a na maua se $1 pe $2, ia, ua magalo lau sala. Ia, mai ia ituaiga mea faapea. O ituaiga saunoaga faapea le manaia i se faafofoga a lou itumalo. E tau mai ai pei foliga e manao, manao, manao i tupe. E tau mai lava i le saunoaga. O le isi foi ana saunoaga na fai i le alii lea o Sauvao, Solai, ale fai mai lau sala. Mai lau sala na aveese atu lea o pepa ia i ou luma. Fai mai le ogaoga, faamaualuga. Ia, e pei o se tala lena ua ou faanoanoa ai. Le ala lena ua ou fia sau i luga o le TV e faamalamalama ma luga ia Samoa atoa le mafuaaga, faasala e leai se agasala. O matua maoae lava. E pei lava o le saunoaga foi lena a Iesu, ia e faamagalo atu ia te i latou ua latou le iloa le mea ua fai ia te au. E faapena tulaga lea ua ou oo i ai ma le susuga i le alii pule, faasala e aunoa ma se agasala. Ma te le i faaaogaina ni tupe. Na ua faamalamalama i luga o le atunuu ma Samoa atoa ia tulaga o le faaaogaina o le matou miliona atoa ma le UTOS lea e tupu ai. Ae o le tulaga lena Asiata mo le faamalamalamaina, ia, tulaga o lo o i ai le matou nuu. Ae ou te alofa tele, o au ou te fia fai nuu lelei. Ou te manao lava e fai mea lelei a lou nuu. Tele foi au galuega ua fai, ou te le toe tau faamalau atu, o la e silafia, ae mumusu, e mumusu ai. Ia, ua le iloa la e au po o le a le isi faamalamalama ia latou ma, a o au lava ia, ou te gaua. O le tulaga lea Tauvao e lea ua toe manatua atu, Tolu, e, o le foiala lea o le e le o i ai uma le foiala lea sa pulu, mea lea ou te nofo ai. Afai e fai faasalaga o faavaega le matou nuu, seiloga e atoa pou o le faletolu ona fai lea o se faasalaga. A o le mea lea na fai e Sauvao ma le latou foiala, ia ma nisi vaega o tamalii o le matou itumalo, ia ona o atu togi sala, e le i atoa pou o lauga o le faletolu, a o lea ua fai le latou faaiuga. Ia, ou te ofo foi, e le, e fai e le faletolu ma foifale ia togi sala, a o le mea lea ua i ai, fai e aiga. Fea la e sulu i ai le pagota? Fea mea la a sulu i ai le pagota? E sulu i aiga. A o le mea lea e i ai, ua togisala aiga e faasala, a o lea e nofonofo le faletolu. Pei o se mea lena e maoae i lau tilotilo i totonu o le faavae o le matou nuu, ua togisala aiga. Togisala aiga, a o i e sulu i ai le pagota pe a faasala. Ia ae ou te le amanaia, ou te faamagalo ia latou ma latou mea ua latou fai ia au. Ke ui lava ina ou lagona le tiga ma le oona o latou mea la e fai. O le igoa aipu lea le afioga ia Mailo, Folokoko. O au, tago e folo mea ia tiga ua oo mai ia te au. Ua ou malia i ai. O lau foi matau atu i i tua o le avega o le faautaga tulou le itumalo ma faaupuga faapea a na totogi mai lava sina $1 po o ni. E pei e tau atagia mai e i ai se tua o patatua manao ina ia e ioe e fai le sala ona faapine faamau loa lea ua e agasala. A na fai le sala, ua makilatila i tusitusiga i latou e fiafia e fai tusitusiga i mea nei, ua agasala le faipule, agasala atu ai ma Tiumalu, agasala uma atu ai ma le Komiti Faavae, lona uiga ua ioe e faaaoga tupe. Ioe. Ae ia te au, o se faaiuga sao le faaiuga. O lea la ua i lumamea i le faamasinoga. O le a le isi laasaga, lau Afioga i le sui usufono mamalu? O lea ua taoto nei i le faamasinoga, aua o le latou faateaga lea o au. Afai e le faia le sala, tu le tootoo, ave i le faamasinoga le mataupu lenei. Ia, o au la ia, ua ou fiafia i ai. Ou te le o tali tualimaina le latou finagalo. A lea ua ou alu e ave i le faamasinoga, faateaga o au. Pe o se mea ua talagafeagai le faatea o au i totonu o le faiganuu i isi vaega ia, ae le faapea o le nuu atoa po o le itumalo. O lena la ua ou alu, ia, ou te alu i le faamasinoga e tusa ma latou aiaiga. O fea ni mea ua faatea e leai se agasala? Faatea le le faaaogaina o se tupe ae faatea ai au. Ia, e pei o le tali atu lea Asiata e tusa ma le vaega. A o isi vaega po o le a se mea e oo i ai, ia, atonu lava e oso pea le la a le Atua e faapena ona maua lagona, ia aua lou itumalo. E a ou te alofa tele i le paia i aiga ma le mamalu o lou itumalo. Ia, ae o le tagata lava lenei e toatasi lea na te faufaua mea leaga nei vaeatu lava le faafofoga. O se tali atu lea Asiata e tusa ma le faafesili ma le agaga faaaloalo.